Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. يقول مولانا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Musiɓɓe julɓe, Allah subhanahu wa ta'ala himo daali gomɗinɓe ɓen fow ko ɓe neene gooto. Yaltuɓe aventure ɓen fow ko ɓe neene gooto. Gineyenɓe ɓen fow ko ɓe neene gooto. Drapeau Guinée on ko o unique, ko o gooto. Président on ko gooto. Ndaaree Gineyenjo no wara France. Honto Gineyenɓe wonɓe France ɓen woni? Gineyenjo no wara France, hay gooto haalaali. Si wonaa partagugol photo makko on, kanko e ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on. Où est les Guinéens qui vivent en France? C'est ça que je demande. Où est les Guinéens qui vivent en France? On a tué un frère guinéen, mais il n'y a personne qui parle. Personne. On a un seul président. Notre drapeau, c'est unique. C'est pour tous les Guinéens. Quand on sort, on est tous Guinéens. On a tué un frère guinéen, mais il n'y a personne qui parle. Personne, personne, personne. Hay gooto alaa wowluɗo. Ya subhanallah. Gineyenjo waree. Hara hannde ko Camerounejo waranoo, maa Ivoirienjo waranoo, maa Senegalejo waranoo, wallahi on yi'ayno ajabul ujab. Si tawii wonii enen Gineyenɓe ɓen, si en waranaama, ko mo bee yo wi'u min haaju an alaa, mi noddii goɗɗo téléphone, mi noddii goɗɗo téléphone wonɗo France. Mi lanndii mo fii oo frèrejo waraaɗo, ko honno o wi'i lan? O inni o kanko laawol makko alaa e mo, o anndaa ɗun ɗon. O anndaa. Kanko no woodi ko maapini mo. Min ni mo hii, hino woodi ko maapini on, neene gooto men waree. Tawa on immaaki, en wi'aa yo en yaltu haɓiden e gooto, kono yahen ka consul men. Yahen ka président men on, yahen ka représentaniiɓe en leydi men ndin, en fow hollen metteende men nden, fii yo ɓe tefu haa ɓe nanga ɓee waruɓe oo neene gooto men. Hara hannde ko Algérienjo waranoo, maa Marocainjo waranoo, Juifjo waraama France, aduna lan fow mooɓondirno yi'i ɗun ɗon. Jooni non enen, pullo musiɗɗo men waree, wa'a wa si ko ñaariiru waraa ka laawol. Akramakumullahu wa azzakumullah. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Ko honto Gineyenɓe wonɓe France ɓen woni? Honto Gineyenɓe wonɓe France ɓen woni? Min yaali yimɓe no yalti. Min yaali jamaa on no holli metteende. Amma hollugol fotooji makko ka groupeji, ɗun ɗon fop waɗi. Kono yo en immo, hannde ko onon woni France, ko onon sukaaɓe wonɓe ton ɓen duwa immaade, yaha haa ka consul Guinée, holla Guinéenjo waraama. Wonaa wi'ugol ko pullo maa, ko soso maa, ko maninka maa, ko forestier maa, ko jaakanke. Nous tous, on est Guinéens. Kono pullo yiɗaa musiɗɗo mum pullo. C'est ça qu'on va dire, c'est la vérité. Pullo no mari ñiiƴe labaaɗe holliiɗe wo janano, kono hollataa ɗe musiɗɗo makko. Pullo no waawi wallude ko janano wallata, wallataa siɗɗo makko. Ko wi'ugol ko mo honto, ko mo honto. En duwa hannde feƴƴugol wi'ugol goɗɗo ko mo honto. Un Guinéen aime pas un Guinéen. Un Guinéen aime pas son frère guinéen. C'est pour cela on est là. On est là. Comment les Guinéens peuvent regarder, on tue un frère guinéen, il y a personne qui se lève. Personne. Si c'était un Marocain qu'on a tué, ou bien un Algérien qu'on a tué, tout le monde va se lever. Mais nous, les Guinéens, on tue un Guinéen, c'est comme on a tué quelque chose qui n'est pas important. Comme ça. Uqsimu billah. Si c'était un Guinéen qui a tué un Algérien, Allahu Akbar, sera grave. On a vu, on a tué un Juif en France. Ça fait 2 ou 4 ans comme ça. Mais tout le monde a parlé. Un Guinéen aime pas un Guinéen. C'est ça notre problème. Quand on sort, nous tous, on est Guinéens. On a un seul président. On a un seul drapeau. Nous tous, on est Guinéens. Quand on tue un Guinéen, nous tous, on devait parler, on doit parler. Surtout les gens qui vivent en France. Surtout les Guinéens ou les Guinéens qui vivent en France. Mais si c'était pour nous insulter au Facebook, on a des bouches pour insulter. Mais on n'a pas bouche pour défendre notre frère guinéen. Wallahi, regardez notre ancien président Sékou Touré. Avant, quand on touche un Guinéen, c'est comme si on touche un Américain. Avant, si on touche un Guinéen, le temps de Sékou Touré, c'est comme on a touché un Américain. Mais maintenant, regardez-vous. On tue un Guinéen, il n'y a personne qui parle. Il est quelle ethnie ? C'est un Peul. Laissez-vous ça. Nous tous, on est Guinéens. Il n'y a pas de différent. Wallahi, no yurmi. Pullo yiɗaa musiɗɗo mum pullo. Ko ɗun sonji en, ko ɗun tampini en. Hiɗa wakkili wallugol janano, a wakkilaaki wallugol pullo musiɗɗo ma. Ko lanndagol ko mo honto? Ene on waraaɗo ko mo honto? Ko mo honto? Ko Guinéenjo. L'important, c'est un Guinéen. On n'a pas besoin de savoir il est de Mamou, ou bien il est de Pita, ou bien il est de Labé. L'important, c'est un Guinéen, c'est tout. No yurmi, amma si ko jooɗagol ka Facebook yennindira, hiɗen waawi. Yennugol neene yimɓe ɓen, hiɗen waawi. Ko homɓe e ɓee darotooɓe yenna neene yimɓe ɓen bimbi e kiikiiɗe ka réseaux sociaux? Honto ɓe yalti? Honto yi'uɗen vidéoji maɓɓe? Ɓee waɗooɓe vidéo yenna yimɓe bimbi e kiikiiɗe jamma ñalorma, ko honto yi'uɗen hiɓe yalti, ɓe holli metteende Guinéenjo pullo no wara? Allahu akbar. Ko France waɗi. Sinno hara ko Espagne ga waɗno, on yi'ayno ajabul ujab. Kono ɗum ɗo ko France waɗi. Ko fii honɗum Guinéenɓe ɓen yaltaali holli metteende? En wi'aa yo ɓe piirude e jamaa on. En wi'aa haɓidugol e jamaa. Kono enen kadi hollen ethnieji luttuɗi ɗin Guinéenjo waraama. On est ensemble, nous tous, on est Guinéens. Kono hay gooto wowlaali. Amma partagugol photoji ɗin, ɗum ɗon jamaa on no waawi. Kono immagol yalta, daroo, daroo, holla metteende, holla Guinéenjo waraama. Non, non, non. Amma jooɗagol ka réseaux sociaux ɗo yennindira e ngañaneendi, e ngayngu, e hirtindirgol, wirtindira, hersindira, yuwindira, hakkunde men hiɗen gayna ɗum ɗon. Ɗum ɗon hiɗen gayna, hiɗen gayna. Sabu mi nodditay on nani, inchallah. Mi nodditay on dans 15 minutes. Assalamu aleykum. Ɗum ɗon hiɗen gayna, hiɗen gayna, hara nun hannde ko pullo e pullo hendondirno. A yiyayno ɗo doole no yalta. Kono pullo e leñol goo, ko wallahi sikkay ko en rewɓe, sikkay mara hunduko. Wirtindirgol ngol hiɗen gayna. Yennindirgol ngol hiɗen gayna. Sabotindirgol ngol hiɗen gayna. Kono musiɗɗo men, neene gooto men, jombuɗo, jogiiɗo ɓiɗɗo, golloowo ka laamu on o waree, yaltira Mamadi, yalta zéro, comme si ko ñaariiru walaa ka laawol. En wi'aa yo goɗɗo ƴettu, yaha daroo piirida e naareɓe ɓen. En wi'aa ɗum ɗon abadan. Kono hollen metteende, yahen ka ambassade men Gine, hollen ɓe awa Gineyenjo siɗɗo men waraama. Yo ɓe waɗu devoir maɓɓe on. Yo ɓe yiido e autorité France on. Ɓe waɗa enquête, ɓe tefa, ɓe annda oo waraaɗo ko homɓe wari mo, ɓe nannga mo, sabu ɓe wariraali mo sinaa affaire racisiyaagal. Na Guinée joue finale. Mi sikki wonaa Guinée joue finale. Sakko wona ko Guinée joue finale, ko fii honno ɓay ko ɓaleejo? Ko parce que waraaɗo on ko ɓaleejo. Sinno hannde ko Français jo nun waranoo, maa sinno hannde ko Algérien jo waranoo, maa sinno hannde ko Marocain jo waranoo, maa sinno hannde ko leƴƴi goo Ivoirien jo maa Camerounais jo waranoo. Wallahi on yi'ayno, on yi'ayno ɓe no woni solidarité. Solidarité y a pas en Guinée. Solidarité est mort en Guinée. Solidarité est mort dans notre pays. Il y a plus de solidarité chez nous en Guinée. Je dis ça et je parle ça. Il y a pas solidarité. Un Guinéen aime pas son frère guinéen. Un Guinéen aime pas son frère guinéen. Les Ivoiriens aiment entre eux. Les Camerounais comme ça, les Sénégalais comme ça, les Maliens comme ça. Regardez notre frère malien. Quand tu rencontres avec un Malien, il te parle directement bambara. Quand tu rencontres avec un Sénégalais, il te parle wolof. Les Ivoiriens te parlent maninké, mais les Peuls, nous, nous, enen, a innay goɗɗo a jaaraama, numa bonjour, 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 bonjour. Maa si ko Espagne ɗo, pullo yi'aa mo innaama a jaaraama, innaama hola. Allahu akbar. Ko ɗum ɗo sonji en. En yiɗindira, en yiɗindirana. En yiɗindira, en yiɗindirana. Ko honno gayneten? Ko wirtindirgol. Yennindiro neene e baaba ngon ka Facebook ɗo koye numéro en. Jooni enen sen immaaki holluɗen metteende men nden, ko Ivoirien ɓe ɓen arata holla metteende. Kaa ko Camerounais ɓe ɓen, kaa ɓe waawi immaade ɓe inna en Africains, on a tué notre frère africain. Et nous les Guinéens, on parle même pas. Qui va nous aider? Qui va nous aider? C'est les Ivoiriens? Ou bien les Camerounais? Ou bien les Sénégalais qui vont nous aider? Non. Eux peuvent nous aider, mais c'est nous qui on doit parler premier. Ko enen doit wonde yeeso, nous les Guinéens. On doit arrêter de faire des ethnies. Nous tous, on est Guinéens, on est sortissants Guinéens. Quand on tue un Guinéen, ils ont tué un Guinéen. On ne doit pas demander son ethnie. C'est un Peul, c'est un Diakanké, c'est un Maninké, c'est un Soussou. Non, nous tous, on est Guinéens. Mais il n'y a plus solidarité, c'est nous en Guinée. C'est pour cela, quand on sort, quand on tue un Guinéen, il n'y a personne qui parle. Si c'était un Sénégalais qu'on a tué, wallahi, ou bien un Malien, ou bien un Ivoirien ou Camerounais. Mais nous, un Guinéen aime pas un frère guinéen. C'est ça, ça je dis ça. Je dis ça et je répète, un Guinéen aime pas son frère guinéen. On préfère de aider autre pays ou bien autre ethnie, mais on ne veut pas aider entre nous. Excusez-moi, je parle mal français. Je parle pas bien français. Mais c'est pas important, parce que je ne suis pas français. C'est pour cela que pourquoi je parle français, parce que on est tous Guinéens, il y a des Maninké qui nous regardent, il y a des Soussous qui nous regardent. Quand je parle seul Peul, eux peuvent écouter, mais on n'entend même pas. Ou bien on comprend pas ce que je veux dire. Ce que je veux dire, nous tous, on est Guinéens. Quand on tue un frère guinéen, nous tous, on doit parler, nous tous, on doit parler. Où les Guinéens qui vivent en France? Quand on tue un Soussou, on a tué tous les Guinéens. Quand on tue un Maninké, nous tous, on doit se lever, on doit parler. Quand on tue un Peul, nous tous, on doit parler. Mais c'est pas, on dit, ah, y a pas problème, c'est un Peul qui sont tués, c'est un Peul. Ou bien on dit non, y a pas problème parce que c'est un Soussou. Non, y a pas problème parce que c'est un Diakanké ou bien c'est un Maninké. Nous tous, on est Guinéens. Wallahi, wallahi. Problème men on fop, enen Fulɓe ɓen, en jaɓaali yiɗindirde. En jaɓaali wallindirgol. En jaɓaali yurmondirgol. Ko gayneten ko yennindirgol hakkundeeji men. Sa wowli goonga, honto ɓe kritikooɓe woni? Honto ɓe sabotooɓe woni? Honto ɓe woni? Hay gooto a yi'ataa ɗo. Ɓe non bunduko mun kon no jooɗi. A sikkay hara en alaa ka, en alaa Europe. Honto sortisanɓe ɓen woni France? Combien de Guinéens qui vivent en France? Surtout Paris. Ko Fulɓe njelo woni e wuurde France? Immoɗen, musiɓɓe julɓe. Si naa ɗum ñande goo kadi ɓe waray goɗɗo goo kadi e men. En wi'a, écoutez-moi. Moi, j'ai pas dit d'aller faire bagarre avec les Arabes. J'ai pas dit ça. J'ai dit, nous les Guinéens, on devait aller à notre consul, à notre ambassade, pour montrer qu'on a tué un Guinéen, pour qu'on fait la jugement. On ne doit pas laisser les choses comme ça. Moi, c'est ça que je dis. Parce que nous tous, on est Guinéens. Ka min hannde ɗo, si ɓe warii lan, haray woɓɓe no welti. Ah, Mohammed iwii ka Facebook ɗo. C'est fini. Min weltike, ko mo honto, nana woɓɓe no wi'a ko mo honto, ko mo Pita. Ah, ɓay ko mo Pita important men. Ha ko mo honto, ko mo Labe, ah, ɓay ko mo Labe important men. Ko mo honto, ko mo Daabola, ɓay ko mo Daabola important men. Ko mo Maali Yembere, ko mo Dingiraayi, ko mo Dalaba. Non. Nous tous, on est Guinéens, mes sœurs et mes frères. Hannde si tawiino ko yennindiro neene e baaba, harayno hannde ɗo ma wirtindiro. A yiyayno ɗo vidéoji gauche à droite. Kono fii yo Guinéen ɓe wonɓe France ɓen, yo ɓe yaltu, ɓe holla Guinéenjo waraama, ɓe holla leƴƴi luttuɗi ɗin ko en solidarité, ɓe holla leƴƴi luttuɗi ɗin si Guinéenjo gooto memaama ko Guinée fow mema. Wano woniri non si Guinée ƴetti Coupe d'Afrique, ko Guinée fow ƴetti. Ko ɗun ɗoo duwanoɗen wa'ude no Alla daalirno, ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, "Wa'tasimu bi hablillaahi jamii'an wa laa tafarraqu." Quand on était en Guinée, si on était en Guinée, moi je vais dire, toi, tu es de où en Guinée? Mais quand on sort de Guinée, on est au pays étranger, on ne doit pas nous diviser. Il y a personne qui devait nous diviser. Nous tous, on est Guinéens. Regardez les Sénégalais, notre frère sénégalais. Tu vois, cinq Sénégalais dans un appartement. On fait associé, solide. Mais nous, ah, moi, je vais rester moi seul. J'ai pas besoin d'habiter avec les autres gens. Je vais rester moi seul. Parce que tu peux pas aider ton frère guinéen. C'est ça. A yi'ay ɗoo Sénégalais ɓe njowo, njeego, njeɗɗo no woni e appartement, ɓe hawta ɗon, ɓe defa si ɓe jomba, ɓe hawtita, ɓe defa, ɓe ñaama ɗon, kono a yi'ay ɗoo pullo no wakkili wonde kañum tun e cuuɗi njanɗi, wonna mi bakataa hay gooto. Mi bakataa gooto. Wallaahi alaa ko sonji en si wonaa ɓay en yiɗindira. Ko ɓay en yiɗindira ko ɗun sonji en. Ndaaren hannde Sénégal, ɓe tawaaka e paysji ɓurɗi wonde pauvre ɗin aduna Allah on. Assalamu aleykum. Min mi nodditay on, mi nodditay on fii Allah, dans 10 minutes mi nodditay on, inchallah. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndaare hannde Guinée. So ndaari ko ɓe witti en, ɓe classe witti en, pays les plus pauvres. E hoore ko marɗen jama, e hoore ko marɗen boxe. Fii honɗun? Parce que enen Guinéen ɓe ɓen waɗaa solide. Y a pas solidarité entre nous, nous les Guinéens. Jooni min ko mi faalaa ko ɓe wonɓe e yennude ka Facebook ɗoo yennooɓe, awa yo ɓe yaltu ɓe manifesto, ɓe holla awa Guinéenjo waraama mettii ɓe. Kono ka winndugol commentaire ji yenna, haa, ɗon a yiyay. Ɗon a yiyay. Pullo ko mo mun hollata doole. Pullo ko mo mun hollata doole, hollata no waawi doole, no mari becce. Kono leƴƴi luttuɗi ɗin. Susta wolde. Subhanallah. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah feppindin ɓerɗe men ɗen. Wallahi, lan ndaari vidéo debbo. Debbo Camerounejo ko haali, si on heɗike on vidéo gooto kala e mon wullay. Ɓe addani lan vidéo debbo Camerounejo ko wooli kon. O inni, honto Guinéen ɓe ɓen woni? Honto Guinéen ɓe ɓen woni? Frère jo men Guinéen ware mo be non bundu. Debbo, debbo dey dari wowli, na gorko, ko debbo. Allahu akbar. Hannde hay rewɓe ɓen ɓurii en enen worɓe ɓen. Rewɓe ɓen, rewɓe men ɓen hannde ɓurii en enen worɓe ɓen. Mi noddi yimɓe njowo France. Ɓe fow ko konngol gootol. Ɓe inni lan, "Ah, mon frère, minen ga, y a rien, hein, y a rien, hein. Y a rien, hein. Y a rien, y a rien." Subhanallah. Inne o ƴakkaaki. Tawi enen komantooɓe ɓen ko jooɗen nayi, oɗo no faamina no yiɗi Guinéen, no faamina, min ko mi Guinéenjo. Gooto waawataa lan ittude wonde Guinéen. Je suis Guinéen, je suis fier d'être Guinéen. Hay mo yi'i lan tummbere jemma no anndi ko mi pullo. Ka haala an ɗo wonaa haala ƴakko, wonaa haala janngaaka, ko haala muynaaka. Mais saboteerɓe ɓen no ton, ɓay ɓe wowlataa goonga, ɓe yiɗaa wowloowo goonga, ko faalegol divisugol en hakkunde men. Hay enen heɓuɗen neɗɗo dariiɗo wowloowo, ko ɓe ndaaruno ɓe sortira mo koyɗe ɗen. Naa yo en fow yo en bamban mo, naa yo en wallu mo, naa yo en yurme mo. Ndaaree hannde leƴƴi lutti ɗin, a yi'ay Kameruneeɓe ɓen no defa ñaametee, yeeya Kameruneeɓe, sooda hakkunde maɓɓe. Enen pullo, a yeeyay ɗo ɓe sabota, ɓe yaha ɓe sooda e juuɗe leñol goo, ɓe acca pullo musiɗɗo maɓɓe. Wallahi, adda maakiti, Adda maakiti, yi'a ɗo Sénégalais ɓe no adda maakiti, naɓana Sénégalais ɓe yeeya ɓe fow maɓɓe, ɓe sooda. An pullo debbo adda maakiti, ɓe wakkilo yaade e leñol goo sooda, acca ma an pullo on ɗon. Ma ɓe ñawlo ma fii perdingol ma. Ɗum ko enen jogii on jikku ɗon. Yo welu mo welata, yo mettu mo mettata. Ndaaren ɗon hannde leƴƴi luttuɗi ɗin. Si ɓe yaltii aventure, ɓe fow ko ɓe neene gooto. Si ko yeeyooɓe kosan, si ko yeeyooɓe bisaab, si ko yeeyooɓe riz gras, a yi'ay ɗo hannde, yahee Paris, yahee Château Rouge. Yahee Paris, Château Rouge, onon wonɓe ton ɓen. Ndaaron restaurant ji woni ton, si pullo Fuuta no jogii ton restaurant. Ko Sénégalais yahata ɓe moƴƴinan ma ɗon plat ceebu jën. Sénégalais ɓe a yi'ay 100 Sénégalais no ara ñaama ɗon. Kono enen hara hannde ko pullo moƴƴini ɗon ka yeeyete ko ñaame. Ɓe wakkili yaade sooda nokku goo, ɓe wakkilaaki soodugol e musiɗɗo maɓɓe pullo on fii wota o heɓu. La ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. En yiɗindiraa musiɓɓe. Yimɓe goo non yiɗaa nande ɗum. Si a wowlii goonga, an ɓe wattete ko a ƴakkooru, ɓe watta ma ñagiijo. Hara le ko goonga woni ɓe yiɗaa nande. Hara ɓe felliti ko wolaa kon ko goonga. Wallaahi hara ɗen yiɗindirno. Hara ɗen yiɗindirno, ɗen jogondirno, ɗen wallindirayno. Hannde harayno ko yeeso wonɗen. Gooto suustaano ɓattaade en. Wa'ayno wa lion. Gooto ɓattotonoo kay. Kono tawde ko sortindiro koyɗe, yennindiro neene, aybindirgol, sabotindirgol, jalindirgol, ko sey goɗɗo ukki e nambaro ɓe jala ɓe towna koyɗe. Saboteerɓe ɓen ko sey goɗɗo falji wo ɓe hendo ɗum, ɓe partage ɗum gauche à droite, ɓe jala ɓe towna koyɗe. Harale ko, harale hiɓe andi. Kono si pullo waraama, gooto wowlataa. Fewndo Sékou Touré hari si Guinéenjo waraama, no wayi wa si Américainjo waraama hannde. Kono jooni ndaaren, ɓe yiɗaa en, en yiɗindira. Ɓe yiɗaa en, en yiɗindira. Enen ko honɗo, honto sutiɗen? En torike non Allah subhanahu wa taala mo ronka on. Yo Allah yaafo faatiiɗo on. Yo Allah subhanahu wa taala yurmo mo, yaafo mo, yo Allah waɗu mo yanɗo shahid. Yo Allah wurnan mo ɓiɗɗo makko on, waɗa barke e makko. Yo Allah subhanahu wa taala yurmo mo, yaafo mo. Haray miɗo daraade waɗu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.